Oh, hatene katak prezidente nomeia ha'u hanesan reprezentante de Estadu ba Guiné-Bissau. I ha'u sei sai husi ne'e dia 12. Tanba ne'e mak mai para ita, bele prezidente bolu ha'u mai para atu haree misaun ne'e la'o hanusá, fó ninia opiniaun rasik, ninia preokupasaun, tanba Timor-Leste fó ajuda boot ba Guiné-Bissau para atu hetan susesu. Entaun ita tenke bá iha ne'ebá para halo levantamentu, halo balansu uitoan rezultadu ajuda sira-nian. Ita halo ba Guiné-Bissau resenseamentu eleitorál ke besik hotu ona. Ita hatudu katak ita iha duni kapasidade para atu ajuda rai seluk ona. Maibé ita tenke haree se depois situasaun to'o eleisaun, eleisaun hotu buat ne'e estabiliza duni rai ne'e ka la estabiliza, ne'e mak importante liu. Bá tanba ha'u mak koñese di'ak liu ita-nia maun-alin sira-ne'e. Uluk kedas durante 20 e tal anos, ha'u mak kontaktu ho sira, ami koñese malu di'ak. Entaun ha'u bele ko'alia ho sira em privadu, ko'alia ho sira públiku, ko'alia ho sira ofisiál, não ofisiál, bele fó duni ezemplu ita-nia rasik ne'e, halo nu'usá maka